Dans un village niché au bord d'une large rivière aux eaux troubles, un crocodile gigantesque semait la terreur. Les jeunes femmes, qui partaient chaque matin puiser de l'eau au marigot, rentraient désormais le cœur battant, effrayées par les rumeurs d'un monstre qui rôdait sous la surface. Les anciens racontaient que la bête avait déjà attaqué plusieurs fois, emportant des animaux et menaçant ceux qui s'approchaient trop près. Au milieu de cette peur grandissante, un jeune chasseur du nom de Kofi se leva pour affronter la créature. Bien qu'il fût encore dans la fleur de l'âge, Kofi était connu pour son habileté à traquer les animaux les plus redoutables. Mais cette mission n'était pas une simple chasse ordinaire, c'était une épreuve qui allait tester son courage et sa détermination. Un matin, avant que le soleil ne perce l'horizon, Kofi se prépara. Il emporta son arc, ses flèches enduites d'un poison mortel, et un harpon forgé par les plus vieux artisans du village. Alors que les villageois l'accompagnaient jusqu'au bord du marigot, le silence pesait lourdement. Le croassement des grenouilles et le bourdonnement des insectes semblaient annoncer l'imminence d'un combat inévitable. Arrivé à l'eau, Kofi se coucha près des roseaux, les sens en éveil. Il savait que le crocodile attendrait, caché sous l'eau, prêt à bondir. Les heures passèrent, et soudain, un mouvement dans l'eau attira son attention. Le marigot sembla bouillir tandis qu'une ombre massive se glissait lentement sous la surface. Le moment était venu. D'un geste précis, Kofi tira une première flèche qui se planta dans l'épaisse carapace du reptile, mais cela ne suffit pas à l'arrêter. Le crocodile, furieux, surgit de l'eau avec une vitesse surprenante, ses mâchoires puissantes claquant dans les airs. Kofi roula sur le côté, évitant de justesse une attaque mortelle. Avec une concentration absolue, il saisit son harpon, attendit que la bête tourne autour de lui et, d'un coup rapide et précis, le planta dans l'œil du monstre. Un cri strident déchira l'air tandis que le crocodile se tordait de douleur, frappant violemment la surface de l'eau. Mais Kofi ne relâcha pas sa prise, tirant de toutes ses forces jusqu'à ce que la bête cesse enfin de bouger. Lorsque le calme revint, le chasseur haletant observa le marigot rougeoyant du sang de l'animal. Le crocodile était mort. Le lendemain, Kofi rentra au village, traînant derrière lui la carcasse massive du prédateur. Les jeunes femmes, jusque-là pétrifiées par la peur, accoururent vers lui, les yeux brillants d'admiration et de gratitude. Ils venaient de restaurer leur sécurité et leur liberté. Ce jour-là, Kofi devint un héros. Le conte de sa bravoure se répandit bien au-delà des rives du marigot, et son nom fut à jamais gravé dans la mémoire des siens.